Wano wetulaga. O papa. O papa. Shina? O papa. O papa. Abe nakhuwonelekho. Khukhwama nga warekukha ni mawo abe nakhuwona. Ulikoboyo litandikhe Yesu wakama, wari khunangila shi? Wese wewe papa papa wele umulango oli nani? Ali shirebo shina asho? Mulange ndi papa. Alise mulange ndi kuka. Kuka? Nawe omulanga ori papa? Ali wali wandaye wawele. Basi, ise ndi wandaye wa Wele ta. Wele wele yoyo wowo shichilo. Ise ndi umwana wa Wele. Era shiche mulange ndi papa. Ali wenga omulanga oli papa. Isasa nambasile ndi mulanga ndi kuka. Kukawo? Kubanga sa ngulange wewe ndi papa. Nawe omulanga ori papa? Ali wali wandaye wawele. Fwesi khumulanga khuri papa. Mbali wenga omulanga oli oli papa. Ise ise mulanga ndi kuka. Ah, Kubanga khandebelesa ta nase natsowambulilanga. Kusale wewe. Ah. Wewe wasale sesi. Ali uzana ulange wendi papa. Ni wewe we mulanga ni oli papa. Izana mulanga ni endi cook. Ubona ta ku papa. Indu khandebelesa ta nase nakhumanya ta nase natsowambulilanga. Ali sasa ni na wenga walangile wele uli papa. Ali alisa alisa ndi wandaye ku papa. Fire! Sitani akhurwe yobe. Burakha sitani khatinikha. Papa na we fire. Hey.